Tóile hós óba iín óilde Mokkat, oinno zagar mazé ói no fare. Tóile zeéñtte niki hós hoór, doccán din ziín niki kimot wala din ól asé. Ikhwani, Allaye din iín cúru goródde. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. Subhanallah, ahol wala manúic, akel manúic, somaj wala manúic, húñc wala manúic, húñciyar manúic, demak wala manúic, ibá honnúa? Zibáye niki iínor mazé buddí amol goríbou, zehen estemal goríbou, kolob estemal goríbou, buzíbolla cesta hóros goríbou, ibá akol wala manúic. Zodi todobbur nogoródde óile, zehen estemal nogoródde óile, ibá fura sáf akol wala manúic no. Tóile ya ikhwani, Allaye fójor loi kiyólla kosóm hár? والفجر وليال عشر. Doccán din bicí kimot wala din ól, bicí fozilot wala din ól, bicí kodor wala din ól, iín loi Allaye kosóm hár. Hétolla din iínot فأكثروا فيهن من التهليل والتسبيح والتكبير. Foóila tarík lóti, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ekzone tarík lóti iín forer, ar zone firi saádde, demak hárabe. Fagele, ki akol fora giyé niki? Le, añára hoçé id hoçé tui tarík lóti iín ki gorór? One ó bái, one. Rosul sallallahu alaihi wasallam Hozorot Aicáre hoódde, zeéñtte niki haner, hoódde tuáñr haiz tuáñr átor mazé no, tuáñr zobanor mazé no, tuáñr galor mazé no. Kuran hone hone fori no fare, hon woktot? Diyan dahá dir, haiz wala maiyafuaye nuwas fori no fare hoiye, ruza rakí no fare hoiye. Kuran ó fori no fare de yián to no hoó. Añáre ki uggúa hádis dahái do na. Ar uggúa Kuranor ayat dahái do na. Uggúa hádis zodi tuñí añáre dahái dile, haiz wala maiyafuaye Kuran fori no fare, añí halas, aijja lóti tuáñrar fardar no aiccúm. Tóile zodi hádis nai de óile, ulama ól hodunor hotá loiyaré, ettór ebadot añára maa boin endore kiyólla mehrum gorí félar. Hás Romzanor mazé hodún maiyafuain ól masakin, haiz wala maiyafua, añí Kuran fori no fari hoi boi táke. Aha, dórar mazé hotá asé, añí tuáñre dóitto no hoi. Saiyó ar moto, tuñí ek saát agottú hoiyó de uzu banan corot. Ehón haiz wala maiyafuaye Kuran fori fare no hoiyé, corab tuñí háiyo de, botol tuñí háiyo de no hoiyó. Añí Kuran dóri fare no hoi. Onin, añí hoiyí de fori fare. Fora loiyaré, dóra loiyaré, ekkán naki diyan, diyan. Átor mazé jawanti fini fare, finiyaré, moza fini dóri fare. Au jawalor mazé ehón Kuran, mashallah, kamil al Kuran fil jawal. Tóile jawal ibadot ehón uzu bana no fore. ليس شرطا من شروط مسك الجوال إنك تكون متوضي. Tóile ibáttu neelai fori farer. لماذا نمنع نساءنا من شيء أصلا المفهوم حقه هو الغلط؟ Toó hodún ulama óle no fare buli hoiyé, والله إني أحترمهم. Ói, onora bála bála ulama ól no fare buli hoiyó, añí tuáñralla hoziya no gorír. ولكني في هذا أميل إلى ما مال إليه الشيخ محمد ناصر الألباني. Ibáye zeén bahás goijjé, bicí bála bahás goijjé. Honikkottú lagile añár WhatsApp ot di lamba bahás iín añí tuáñre de feçaiyum. Ar uggúa añár fuañijja eçé boi táke bicí guccá óigiyoi. Hoódde yián eçé hoitó faiyó de na, tuñí añár fuañijja aijja 5 bosór, 4 bosór, tuñí añáre iín no hoilá de. Añí de góror mazé Kuran foittó no di. Tuáñlla aijja hoijja asé. Almuhim, sere anile hoijja dile dis, ما في مشكلة. Awal jib sere. Tóile ya ikhwani, 10 din inor bála bála ham ól, héçe bútore zikir. Kuran fori faredde báiye Kuran foro, Kuran fori no faredde báiye tosbih ín goró. ومن الأعمال, foóila 1 tarík lóti kurbani dibolla niyot goró. Tóile 1 tarík lóti niyot goillé nok haçi no fare, sul haçi no fare. Mosibot ín keén óibo? Mottú to nok ó haça foribó, sul ó haça foribó, mus ó haça foribó, mus no haçilé farim, lekin dari háma haça foribó. Tóile yá keén óibo? No haçilé cáça óile foribó. Ennóle buijjó ói zaimbo, hós baade óite óite añáre bou hone dibó? Aijjó nize añí bou tuaidde. Ek górottu aibó hoiyé dé, hondilla cúndor gorí nuwas foijjí, Wadi Nomanor mazé zaiyóre eçé dano, hondilla gorí maiggí Allattú. Toó ammár no. Tóile añí hózor baade bou faiyum né ar? المعذرة، معليش، بس من باب المداعبة. Tóile añí hós baade bou faiyum ni? Tóile añáttu ki gorá foribó? Incállah, añár báiye nogoré, bas ká misal. Tóile cáça forer. Añí niyot nogoijjúm. Hoóñtte goijjúm de, zedin kurbanir din aibó hedin. Yóhon niyot gorí, yóhon zogorailam. Tóile 1 tarík loi zika niyot goittám. Ó báiyain ól, 1 tarík hós lotiyaré kurbanir niyot goríbo de báiye nokó haçi fare, suló haçi fare. Hone hoiyé? Añí hoiyí. Toi tuñí ki ettór boro alem óila, boro moloi óila? Añára fottí din de eçé telebizonot fúnir de, moloi ólottu fúnir de, alem ólottu fúnir de, muftittu fúnir de, nofare. Tuñí ki ettór boro moloi óila? Naam, ya ikhwani, añár loi guccá no óiyo, ekkán ekkán fúni. جماهير العلماء، جماهير العلماء ni Imam Ahmad bin Hambal, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa. Sairúwaye hoódde, 1 tarík lodi niyot goríbo de báiye, nokó haçi fare, suló haçi fare. جمهور العلماء. Tayyib, nok haçi nofare hone hoiyé de? Íba ar uggúa Imam Ahmad bin Hambalor koul. Imam Ahmad bin Hambale duwá hoiyé hotá. Uggúa hoiyé de fare, ar uggúa hoiyé de nofare. Toi nofare de íba dóri roiyé, añára fare hoiyé de íba eri de félaiyé. ولذلك يا إخواني, hádis íba yó bicí lamba mosala. Walakin zibá niki asé, 1 tarík Zulhijja lotiyaré, nok no haçibálla, sul no haçibálla, Hozorot Aishaye rod goijjé Ummu Salamar uore, oinno sáhaba ókkole rod goijjé, ki hoiyé? Añára Modinattú hós goittó neiltam de, hétolla 1 tarík loti haji ókkole eram fini de nok no haçibálla, sul no haçibálla hoiyé de. Modinattú Mokka aite bicí lamba thaim. Tóile Mokkawala, faraillawala, nobiye yar agottú kurbani diyé de, nok sul ín háitte, bolke Hozorot Aishaye hoódde, añí nize haçi diyí. Ín ki hoó tuñí ya Ummu Salama? Ummu Salamaye de niki kurbani dibo de báiye, am fam musolmanor kurbani. Nok haçi nofare, sul haçi nofare. Tóile Hozorot Aishaye hoódde, añí nize haçi diyí, nokó haçi diyí, suló haçi diyí. Tóile hétolla ó báiyain ól, añár buzor mazé, wallahu a'lam, nok haçi fare, sul haçi fare. Toi nok haçi nofare, sul haçi nofare, íba yó hodún ulama ólor hotá, zattú yián loite mone hoó yián loi faribó, zattú añí ehón fare buli hoór yián loite mone hoó yián ó faribó. Ó báiyain ól, rahámot, ikká yó loi faribá, ikká yó loi faribá. Lekin hoijjalla no, ikhtilafolla no, zita zitilla no, innama faidalla. Mora maincólla kurbani di fare né? Íba yó ikhtilafi mosala. Walakin añáttu fosón lage de, ói mora maincólla kurbani di fare. Tóile hoódde uggúa maincé tamattu hós gorér, au keran hós gorér, mora manúic uggúalla. Tóile tuaf goríbo né? Goríbo. Mina Arfat zaibo né? Zaibo. Hín baade kurbani dibo né? Dibo. Toi halla dedde? Zindalla né moralla? Hoódde moralla. Tóile hajiye di faredde óile oinno musolmane kiyá di no farer? Inte hózor ham. Tóile hétolla ó báiyain ól, Sheikh al-Islam Ibn Taymiya hoói farer, بل في لجنة، في فتوى من اللجنة الدائمة برئاسة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمة الله عليه, moralla kurbani dito saidde óile bafolla malla fare né? Naam, fare. فلا تضيقوا على الناس ما وسع الله عليهم. Tóile ó báiyain ól, ahéri hotá, 10 din ínot ruza rakí faille bicí bála. 10 din gúñça no, zeto din faro. Bicí faro de, ilen Arfator din fán. Hós no, haji no diba. Amma hajiye zedin lodi hós goríbo, edin lodi ruza no rakíbo. Tóile ekzone hoódde Arfator din ruza rakíle 2 bosóror guná Allaye maf gorér. Toi tuáñr loi añár loi ducmoni asé néki? Añí hós goittó giyé, tuñí añáre ruza kiyá rakíto no dór? 2 bosóror guná maf ódde no ni? Óine báiyain ól. Tóile hajiye ruza rakíle faida, 2 bosóror guná maf ór. Tuñí añáre ruza kiyá rakíto no dór, tuñí loi añár loi honó ducmoni asé né? Toi añí ekkán tuáñre buzíballa ekkán sura di. Arfator din ekzone ruza raikké. Hós uwá sóiyi gorí no goré. Ruza uwá sóiyi óiye. Tóile Allaye ho bosóror guná maf goijjé? 2 bosóror guná. Tóile ekzone ruza no raké, sóiyi gorí hós goijjé, ho bosóror guná maf goijjé? Óite fare 40 bosóror guná. Kiyólla? Sóiyi gorí hós goijjé de manúic íbar agor guná beggún maf. Óite fare 50 bosór. Ki 2 bosór bála náki 50 bosór bála? Honnán bála tuñí ekkán añáre hoó na. ولذلك, laf honnán yián gorón bála. Yar baade ó báiyain ól, añárar nobir sunnot bála. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Arafator moidanor mazé ruza no raké, añí no rakíyum. Kiyólla? Rasul sallallahu alaihi wasallam no raké de tálla. Ar baaz ulama ókkole, baaz báiyain de cáhid de, hoódde Abu Bokkore 1 bosór raikkíl, ar 1 bosór no raké, 2 bosór hós goráil. Felan, endilla riwayator mazé asé de Hozorot Abu Bokkor 1 bosór ruza raikkíl de yián. Walakin añárattú honnúa cáhid Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Zeéñtte niki nobiye no raké, añára yó no rakíyum. Lianna Rosul sallallahu alaihi wasallame no raké de étella. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, Arafator moidanot ruza rakíle Allaye 2 bosóror guná maf goré. Hétolla cóitan hédin bicí beezzot de, bicí sinta fercani de hédin, bicí híñsa ebbere híñça ói boi táke. Kiyólla? Ítar gunári ki? Hítar hédin hondilla gunári, tar hédin gunári honíkkattú nái ri. Añí ekkán tuáñre mesal di. Toban bicí forók mesalot. Malec, añáre maf gorí diyó, toó mesal diya foredde. Dóro eçé e farat yián furan ói giyói, añára ói kecé yián noiya farat uaijjó, toó e farar hoilé hoói na. E fara yián furan óile ekkán hoói. Añí e fara yián amma gór loibolla bóli aiccí, ó rastar hañsé bíça ekkán faiyí. Tóile yián óti gawala hoijjá nái, toó rastar hañsé de lañí gorí yián loiyí. Loi baade ek thala, dui thala tulí félar, agagura rasta beggún añí loi félaiyí. Manúic zurhá hottú góli no fare, zuga godda zurhá hottú manúic góli no fare. Tóile farailla tó gom lager né? Héçe uore añí farar maincóre loi hoijjá yó dir. Añí gíra di diyó, honíkka garí di agar óile sakka yó hána gorí dir. Kiyólla, añáttu bol bicí de tálla, leggí ói de tálla. Tóile farailla ki goríbo? Añárar farar mazé aiyóre gór banodde honó bolodiyattu ejazot no los. Gór banodde añára baintóu de tálla baní, baní farodde noóile yá no faittí. Yar bade rasta bon gorí félaiyós. Sakka yó hána gorí dibi. Toré loiyí añí sai ták. Bolodiyare telefón mari di. Tóile añár tin thala, sair thala bainté añáttu 1 bosór no lage. Bolodiya ere ki goijjé? Ek dinot, ek saatot dhan dhan bañdi, bañdi ere añí lep façi boiccí, hañdani no aiyér añáttu. Edún thiañ óite fare 4 lak, 5 lak, 8 lak. Ki ói giyói? Meçi ói giyói. E cóitane banédde guñça 1 bosór no, óite fare de 10 bosór banédde. Ítare misá hotá hoó báiye, ítare maincór loi hoziya gorá báiye, sodana gorá báiye, bonnai gorá báiye, óite fare corab há báiye, óite fare bura ham goráiye. Arafator moidanor mazé Allaye ek dinot beggún maf gorí di félaiye. Bolodiya bañdi fán ói giyói. Tui de lep façi no boibo. Híte zodi lep façi yá no boile, ar hoódde boibo de morikká dahái dibo na. Walidhalik, Arafator dua bicí boro, Arafator din bicí boro. Hóz goríbo de manúic íba, Arafator din boro tuáñlla, náki Idor din boro? Sác, házi bizzat. Arafator din loiyaré bout aibi, Idor dinore hárai félaibi. Házi hóz goríbo de íballa, Idor din bicí boro. Hétolla Idor din Yaumul Hajjil Akbar. Ó bái, iín tuñí ki hoó, Akbori hóz añára siní de, cúkkubaijja din 9 tarík óile. Akbori hóz cúkkubaijja din 9 tarík íba añárar Bangale hoó de no. Híba hátta Ibn Taimiyar zomanat maincé íbare hoóil. Tóile añárar koumor uore engori bot no diyó. Bor no diyó, añár koume ki zane de no hoiyó. Iín bana añár koume hoó de no. سئل ابن تيمية عن هذا اليوم. Enno 9 tarík zodi cúkkurbar óile Akbori hóz nen, hoó de no. 10 taríkore Allaye nam duwaiye de Yaumul Hajjil Akbar. Taib lesh? 10 tarík ká boro? Arafator din honíkka matá eñrai faribó né? Eñraile ki diya foribó? Arafator din honíkka kurbani di faribó né? Arafator din honíkka hózor tuwaf sáfa gorí faribó né? Iín hoótte faribó eggúlun 10 tarík. Yaumul Hajjil Akbar mani Akbori hóz no, yián din borogán, mani e dinot hózor ham beggún ai fare. 8 taríkor, 9 taríkor, 11 taríkor, 12 taríkor, 13 taríkor ham beggún 10 taríkot ai fare. 10 tarík íba dola mara yó asé, tuwaf sáfa yó asé, matá eñra yó asé, kurbani yó asé, hózor ham beggún asé. Hétolla Yaumul Hajjil Akbar.